Duɔ̱ɔ̱pan. Thok nath wi̱i̱ Andrew Duɔ̱ɔ̱pan. Cak ti thil cow yaaŋ cikɛ com. Cak ti thil cow yaaŋ cikɛ com. Cak ti ka̱n moc kɛ ki̱i̱th yaaŋ cikɛ com. Malɛ. Wanɛ thi̱n ɛn walɛ ɛ ŋi̱i̱cdan kɛ thok nath. Cäŋɛdan ci kɔn ŋi̱i̱c kɛ thok nɛɛni ti naath. Canɛ ŋi̱i̱c kɛ kui̱ gatdä kɛnɛ raan. Kä bokɛl a walɛ bi kɔn ŋi̱i̱c kɛ kui̱ yaaŋ. Yaŋ tëëkɛ cak. Cak. Cak yaaŋ. Wanɛ thi̱n. Yaŋ. Mɛmɛ ɛ yaŋ. A ɣöö bi kɔn a lar a ɣöö nɛmɛ ɛ yaŋ. Jɛn ɛ tëë rɛy ri̱n ti kä bi cak yaaŋ bi kɔn ŋa̱c yɔ. Kɛ ɣöö banɛ cak yaaŋ banɛ ŋa̱c. Cak yaaŋ tekɛ 11. 11 kä cak yaaŋ bikɛ mi ŋa̱c. Ɣöö bikɛ go̱r ɣöö biɛ ŋa̱c ɣöö yaŋ tëë 11. Ji̱ la nhɔk ni cak la ruth ni cak baŋ. Luk kui̱ci ciötkiɛn. Kä mäni gatdu kui̱ci ɣöö nɛnɛ biɛ ŋi̱eec kɛ ɣöö nɛnɛ. Cak ti cial kɛnɛ kä cak ti cial kɛnɛ, cak ti cial kɛnɛ kɛ ciöt ti ŋuan tekɛ 11 bikɛ ŋa̱c. Kä tëëkɛ cak ti ca cam kɛ cak ti la lök kɛ tha̱a̱ŋ nath kɛ cak ti la nhɔk kɛ tha̱a̱ŋ nath biɛ ŋa̱c kä bäkɛ ni kɛ bäk kä yaŋ. Ji̱n nhɔk i̱ cak yaŋ rui̱th kɛ gua̱a̱m kä thuk ni ciaŋ la kɔk kɛ kɛ thuk kä tha̱a̱ŋ nath thil ɣɔk wä kɛn kɔk thi̱n. Ram mi te yaŋ la ya ŋäc ɛ ɣöö nɛ cak yaŋ dee kɛ da̱a̱k kädɛ kɛ ɣöö ŋäc ɛ tha̱a̱ŋdiɛn. Wanɛ thi̱n. Yaŋ. Yaŋ a thi̱n. Yaŋ a thi̱n. Mɛmɛ ɛ yaŋ. Mɛmɛ ɛ yaŋ. Yaŋ a thi̱n. Yaŋ a thi̱n. Raan a thi̱n. Raan a thi̱n. Gat a thi̱n. Gat a thi̱n. Gat a thi̱n. Nɛmɛ jɛn ŋi̱i̱cdan walɛ kä bokɛl bi kɔn kulɛ wä kä yaŋ kɛ ɣöö kɛ juɔk mi kɛ cä ŋi̱i̱c mi rɔ̱diɛn mi. Banɛ yor banɛ wänɛ kɛ bok dhieec. Tëë nɛ ti ŋuan ti gör kɛ bok dhieec ɛlɔ̱ŋ. Ti gör kɛ wum pɛl pɛl mi ci rɛɛt. Ti gör kɛ wa ci pay kɔm jiök. Ti gör kɛ ɣöö nɛ jak kɔk kɛnɛ yom pi̱i̱ni. Ti gör kɛ ɣöö guak la kɛnɛ pɛl pɛl. La kɛn ka gör kɛ nɛy diaal tɔ̱ kɛ story ti gɔw gör kɛ lɔ̱ŋ. Kɛ juɔk mi banɛ ŋi̱i̱c kɛ bok dhieec kɛnɛ bok ŋuan. Ba bok kɛɛl ba wä nyɔk ŋi̱i̱c kɛ cäŋ a dɔ̱diɛn ni nɔnɔ wee wä ba jak guɛl kɛ ko̱o̱t tëë nɛy ti ŋuan ti ci tekɛ bok kɛɛl ci kɔn tekɛ bok kɛɛl kɔn diaal. Tëë nɛy ti tekɛ bok kɛɛl kɛ bok rɛw kɛ bok diɔ̱k kɛ bok ŋuan kɛ bok dhieec. Bi kɔn wä kɛ dɛl mäni ɣöö kɛ dɛl kɛ bok rɛw. Mäni ɣöö bi na wä kä bok dhieec la wä nɛnɛ la ɣän na lɛɛl ɛnɔ rɛy rööl mi cɔalɛ India. Mëëdan tëëkɛ guak mi pɛl pɛl mi cäŋ ɛ ji̱n nɔ pɛl ɔ. Banɛ kɛ wä jek kä bok dhieec kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ ca̱a̱p ti gɔw lɔ̱ŋ. Ma jak kɔk kɛnɛ yom pi̱i̱ni bi kɛ wä jek kä bok dhieec banɛ wä jek thi̱n. Bi kɔn ka guɛl ni ciaŋ ɛnɔnɔ kööb ŋi̱i̱cdan bɛ kul tekɛ ɣöö tëë nɛy ti ŋuan i̱ tekɛ bok kɛl. A walɛ ŋi̱i̱c kɔn kui̱ ya̱a̱ŋ, ya̱ŋ tëëkɛ cak. Wä kɔn wä kä cak ya̱a̱ŋ, ya̱ŋ puɔ̱nydɛ tëëkɛ cak, kä cak kɛ comkɛ, kä kɛn diaal tekɛ dääkni ti ŋuan, tekɛ ciöt ti nyin ŋuan. Cak ti nhiam ti jek kɔn kä cak, cal kɛ döök, döök, döök. Döök kɛ cak ti ca cam. Yaŋ mi ken a dieth tëëkɛ cak ti bo̱o̱r ti la ŋa̱c ti la lɛl kɛ thi̱n yaŋ mi ci thi̱n yaŋ ciɛ käp nɛ cak kɛ ŋäc ala wee wakä cam. Mi ci thi̱n yaŋ ciɛ käp nɛ go̱o̱r wee biɛ ŋa̱c wee ɣööŋ thi̱n kɛ kiɛ cikɛ ɣööŋ. Bi ti bo̱o̱r bikɛ bɛ raar. Dɔ̱ŋ kerɛ ni dieth te bo̱o̱r ti cɔal kɛ döök. Tha̱a̱ŋ kɛn tha̱a̱ŋ gua̱th bi ka ti yiani. La cärkɛ ŋaak bä kɛ tha̱a̱ŋ gua̱thni cakɛ cam kɛ tɔ̱tɔ̱ cɔal kɛ di cɔal kɛ döök. Döök. Wä kɔn wä kɛ cak rɔ̱kiɛn. Yaŋ mi payɛ dieth. Kɛ kɔn ni naŋ rɔ̱kiɛn ni naŋ diɔ̱k. Cak tin nhiam tin kuat ŋäc tin cɔal kɛ di cɔal kɛ tiit. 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 Tiit kɛ cak ya̱a̱ŋ mi pay dieth. Kɛn cak a tɔ̱ kɛ cak ti gɔw lɔ̱ŋ la ka nhɔakɛ dholi. Kä cak kɛ cam kuän kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn dɔk kɛ dɔk la ka thal kɛ. Mi ca kɛ thal ca kɛ la maac bi kɛ rɔ̱diɛn käp la cärkɛ kɛ tuɔɔŋ ciɛ nɛy ti kɔn la mi̱th rɛk ni kɛ tuɔŋ. Tuɔ̱ŋ ba kɛl mi ca tuɔ̱ŋ ca kɛl nɛ la rɔɔdɛ rukɛ. Tuɔ̱ŋ dan ya tiath mi ya tiath inɛnɛ ca tiath inɛnɛ aman gat ti la mi̱eth kɛ ŋäc kɛ mi̱eth man pɛlɛni. Ba lath mac bi tuɔ̱ŋ rɔɔdɛ käp. Ɛn tuɔ̱ŋ a law law dan jɛn ta̱a̱ tuɔ̱ŋ jɛn ta̱a̱ tith ni tith mi cik lath mac kɛ yom kiɛ kɛ ɣal kiɛ kɛ cuk bi kɛ rɔ̱diɛn wä ruk ba rɔ käp inɛ cal kɛ tith kɛ tith yaŋ yaŋ mi pay dieth kɛn cakɛ tɔ pua̱nykiɛn cal kɛ tith. Tith mi cikɛ ku thɔk ba kɛ cɔl i̱di a cikɛ ku a ci tiɛth dɛn dan cɛ ku thɔk. A jɛn cɔal kɛ tith kɛ ku la kɛn da tith. La cärkɛ mi tith kɛ ku mi tɔt a lo̱ kɛ ti yianɛ cikɛ buɔy ɛlɔ̱ŋ. Mi cikɛ ku buɔy yɛn ci tiɛth diɛn cɛ ku thɔk. Bikɛ ku wä piny ba cak kɔ̱kiɛn te cak tin gɔw te bikɛ ben kua ruɔth nɛy diaal ma ni ri di̱t ma ji̱n la ka ruɔth i̱ walɛ cɔal kɛ di cɔal kɛ piw. Piw. Piw pua̱nykiɛn kɛ cak. A kɛn cak pua̱nykiɛn tin gɔw tin kual nhɔk ni kɛn nɛy diaal mä walɛ a kɛn cam kɔn wädɔ. La kɔn but tin ni ciaŋ ni ciaŋ nhɔk kɔn piw kɛ ɣöö nɛnɛ ŋäc kɔn ɣöö nɛnɛ piw pua̱nykiɛn cum kɛ lɔ̱ŋ kä nɛy diaal. Tin nhɔkɛ kɛ nɛy di di̱t a män gaat di tiɛni kɛ ɣöö cum kɛ kä kɔ̱ckɛ cɔal kɛ piw. Kɛn piw tɔ pua̱nykiɛn jiɛ kɛ rɛy ya̱a̱ŋ. Ya̱ŋ mi ci dɔ̱k dɔ̱ cɛ di̱t kä mi tɔt cɛ te ni̱n ti ŋuan. Kiɛ dɔ̱ŋ cɛ te 9, 8 cɔal kɛ piw kɛn cak tɔ buɔy kɛ buɔy. Wä kɔn wä kä cak dɔ̱k kɔ̱kiɛn. Cak tɔ pua̱nykiɛn kɛn piw pua̱nykiɛn mi cak kɛ lath rɛy diar. Mi cak ku lath rɛy diar ci kɛn ku te ci kɛn but thi̱n. Ni kɛ thiaŋ. I̱ yɔm mi cikɛ but thi̱n kɛ thiaŋ. La kɛn rɔ dee di cak tɔ ba rɔ̱diɛn käp bi kɛ rɔ̱diɛn käp kɛn cak tɔ cɔal kɛ di cɔal kɛ ŋuɔ̱t. A lo̱o̱ diaar cɛ ŋuɔ̱t i̱ cikɛ ŋuɔ̱t kɛn cak tɔ pua̱nykiɛn. A lo̱o̱ ca rɔ̱diɛn käp cikɛ rɔ̱diɛn rut kɛɛl. Nɔnɔ cɔal kɛ ŋuɔ̱t. Ŋuɔ̱t. Cak ti ŋuɔ̱t. Cak ti ci ŋuɔ̱t. A lo̱o̱ ci ŋuɔ̱t kɛn cak tɔ. Cɔal kɛ ŋuɔ̱t kɛn cak tɔ. Mɔ kɔn wä kä cak tɔ kɔ̱kiɛn. Wä kɔn wä dɔ̱diɛn a mä dɔ̱diɛn. Mä dɔ̱ŋ. A lo̱o̱ nɛmɛ mä nhiam nɛmɛ mä rɛwdɛ nɛmɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn nɛmɛ ŋuɔ̱ɔ̱ndiɛn bi kɔn wä dhieecdiɛn. Dhieecdiɛn kɛ cak ti cɔal i̱ nöt. Nöt kɛ liŋ wu diaar puɔ̱nydɛ mi ca ku mi ca moc kɛ cak. Cak ti cɔal i̱ nöt ruk thaarä ni pinydɛ ni thɔk mi ti tɔt la pal kɛ kɛ ti tɔt tɔt ca päl tɔ. Kɛ wu bi cak diaar bi kol com i̱ com cɔal kɛ nöt. Kɛ wu ba rɔ̱diɛn ruk nɛnɛ ba cak tin kɔ ba kɛ rueth nhial. Cik dɔp piny tɔ cɔal kɛ nöt ca rɔ̱diɛn ruk bi wi̱i̱ kɔ lot nɛnɛ rɛy diaar la cum kɛ cum cum kɛ cum a. Cum kɛ gɔaa lɔ cɔal kɛ nöt. Ca rɔ̱diɛn ruk kɔc kɛ kɔc cɔal kɛ nöt. Bä kɛliɛn cak pa̱nykiɛn cak ti wac wac kɛnɛ cak ti piw. Mi ca kɛ mat kɛɛl a ca kɛ liɔm ca yaŋ ca ŋäc ca cak ti wac kɛnɛ cak ti piw ti kɔc kɔc. Wa kɛ liɔm rɔ kɛ rɔ̱diɛn käp cɔal kɛ di cɔal kɛ ruɔt. Cak ti ruɔt. Ruɔt. Kɛ ruɔt. Cak ti ruɔt. Kɛn cak ti ruɔt rɔ pa̱nykiɛn cak ti dee ruk ci kɛ dee ruɔt kɛɛl nɛ nɔ. Cum kɛ cum ɛlɔ̱ŋ. Gɔw kɛ cikɛ kɔc kä cikɛ wac ɛlɔ̱ŋ tekɛ däär. Ɛ kɛn cɔal kɛ ruɔt ɛ köö kɛ cak ti wac wac ti ca mat kɛnɛ cak ti kɛn kɛnɛ cak ti piw. Cak ti wac wac tɔ ti ca mat kɛn cak ti piw bi kul wä kɛɛl. Bi kɔn wä kä cak kɔ̱kiɛn bä rɔwdiɛn. Bi kɔn wä kä nak. Nak pa̱nykiɛn kɛ kɛn cak ti la ka̱m kɛ raar rɛy gueth cak ti piw ti ca lath rɛy gueth kɛ ɣöö ba liɛth ba kul wä ka̱m raar thi̱n. Kɛn cak tɔ mi cikɛ but thi̱n kɛ thiaŋ mi ci ɣöö a thiaŋ kiɛ bak ɣɔaa mi ca piɛth rɛy gueth kɛ thiaŋ kɛ bak ɣɔaa dan kɛ rɔw ni bakɛ lɔ̱ŋ ba cak tɔ ba kɛ jak ɛmän ba kɛ jak ba kɛ jak mi cikɛ wac. Bi kɛn liɛth kulɛ nööŋ cak tɔ wac kɛ wac cal kɛ di mi wakɛ puk. Cak mi ka̱m kɛ raar rɛy gueth cɔal kɛ ca kɛ puk. Mi ca kɛ puk ba cɔl di ba kɛ cɔl nak. Kɛn cak ti wac wac tɛ cɔal kɛ nak. Bä kɛl yɛ bä däkdiɛn. Kɛn cak ti nak ti pa̱nykiɛn. Mi ca wä puk ca kɛ wä lath rɛy tuɔɔkä. Ca kɛ puk ca kɛ lath rɛy tuɔɔkä. Mi ca kɛ lath rɛy tuɔɔkä kɛn cak ti nak ti bikɛ ti di. Ca ku lath rɛy tuɔɔkä. Kɛn ca te näk pua̱nykiɛn. Tëëkɛ mi la te wi̱i̱diɛn. Ɛn mɔ la te wi̱i̱diɛn ɛ cia lɛ di, cia lɛ liɛth. Mi bo̱r. Ɛn liɛth mɔ puɔ̱nydɛ buɔyɛ pak. Cia lɛ di ɛn liɛth mɔ puɔ̱nydɛ. Ɛn cakɛ mɔ puɔ̱ny ɛn mɔ cia lɛ liɛth ɔ ba ku lak wi̱i̱ ŋukä ba lak rɛy ɣöökä. Liɛth. Liɛth. A jɛn ni bo̱r la jek wi̱i̱ ŋukä wi̱i̱ caak ti nak. Ba jek wi̱i̱ caak ti nak. Cia lɛ liɛth. Caak ti nak ti wac wac ti cak ka̱m ran rɛy gueth. Bä ŋuandiɛn. Kɛn cak ti pua̱nykiɛn ɛ liɛth ɛmɔ puɔ̱nydɛ min ca kuar thi̱n. Tëë mi bo̱r ɛmɔ bo̱r buɔyɛ pak. Ɛmɔ bo̱r ɛmɔ cia lɛ di, cia lɛ dɛp. Dɛp. Dɛp puɔ̱nydɛ ɛ jɛn liɛth in nhiam. La kam la kuar kɛ wi̱i̱ caak. Buɔyɛ pak. Cia lɛ di, cia lɛ dɛp. Cia lɛ dɛp. Ɛn dɛp puɔ̱nydɛ ba lath rɛy tuɔkä kiɛ ba lath rɛy thaak ba ŋap leel bɛ te thi̱n mäni ɣöö cɛ di̱t. Mi cɛ ku di̱t ba ku thal mi kuay ɔ thal cɛ kɛl ba ku cɔl di ala liɛth in car. Liɛth in car puɔ̱nydɛ ɛ dɛp ɛmɛ mi ca thal bɛ cɔl ɛ cuc. Ba cu cɔl i̱ liɛth in car ba lath kä ɣööni kiɛ ba piɛk rɛy dha̱a̱r te kɔn ca rial kä kɛ kui̱ liɛth ɛmän. Ɛnɔ ca lɛ liɛth in car. Min ca liɛth in car ca ku thal tëë mi la doth thi̱n mi cie mɔk piny dhar. Ɛnɔnɔ dhar thal jɛ kiɛ ɣalɛ mi thal jɛ kɛ jɛ. Ca lɛ di, ca lɛ ŋil. Ŋil. Ŋil ɛ liɛ ɛ mi duŋ tiit mi ci duɔth wacɛ wac mi ci wä mi diɛn ɛnɛ wacɛ wac kä bum ɛ bum. Ɛ jɛn cɔal i̱ ŋil ɔ. Ti̱ti̱ kɛ kɛn ciööt da̱ŋ 11 tin canɛ liŋ walɛ kɛ kui̱ caak. Mi la ruth ji̱ cak ŋäni ɣöö cak tekɛ kɛ döök, tekɛ kɛ tiith, tekɛ kɛ piw, tekɛ kɛ ŋuäth, tekɛ kɛ nöt, tekɛ kɛ ruɔt, tekɛ kɛ nak, tekɛ kɛ liɛth, tekɛ kɛ dɛp, kɛ liɛth in car, kɛ ŋil, kɛn da̱ŋ 11. Amäni ciöt kɔ̱kiɛn wä ti ba nyɔk kɛ nööŋ kɔn kɛ cäŋ rɔ̱diɛn kɛ kui̱ caak. Kiɛ mäni ti kɔn la kɔn a cam. Mäni wä bi kɔn wä kä ri̱ŋ yaaŋ, tekɛ cuŋ diaal ti ŋuan. Cuŋ yaaŋ ni kä jiaarä ni kä ŋutdɛ mäni bar kak kɛn diaal banɛ kɛ lat. Kɛn te diaal tɔ̱ kɛ nyin kɔn kɛ ŋi̱i̱cni kɔn ti guur kɔn kɛ walɛ kɛ kui̱ ŋi̱i̱cä kɛ thok nath. Buɔ̱ŋni kɔn diaal te bi kɔn ŋi̱i̱c thi̱n bi kɔn ŋi̱i̱c kɛ thok nath bok 1 a wäkɛ bok 3, amäni bok 4 a wäkɛ bok 5. Bi kɔn kɛ ŋi̱eec kɛn buɔ̱ŋ kɔn tɔ̱ ni ciaŋ. Mi go̱o̱ri buɔ̱ŋ ti ti lamnɛ a go̱o̱ri bi Andrew Duɔ̱p Pal bi ɛ go̱r. Te diaal tɔ̱ kɛn ŋi̱i̱cni kɔn walɛ ŋi̱i̱c kɔn thi̱n kɛ thok nath, thok nɛɛni ti naath. Ji̱n ŋi̱i̱cni gaatku, ji̱n ŋi̱i̱cni gaatku. Jaŋni ɣöö bi gaatku thok nath bi kɛn ŋa̱c ni kɛ gɔ̱a̱riɛn amäni ruacdiɛn. Kä bi kɛn ciööt diaal ti bi kɛn ŋa̱c mäni ciööt kɔ̱kiɛn te kɔn te ba nyɔk kɛ nööŋ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Bi kɔn ciööt ti ŋuan banɛ ŋa̱c mäni cuŋ pa̱nyni kɔn kiɛ mäni ti diaal la kɔn ŋa̱c cam mäni mi̱th kɔn ni kä köp mäni köp nuay liɛth ɛ wärä kä ciööt kɔ̱kiɛn ti banɛ la̱t. Ba te diaal te ba kɛ nööŋ kɔn ɛ Duɔ̱ɔ̱p Pal. Bi ka ji̱ kä YouTube ɛ cɛ gɔ̱rɛ Thok Nath with Andrew Duɔ̱ɔ̱p Pal. Bi rɔ cu mat thi̱n, bi mi dɛɛrdan bi ɛ jek bi ɛ kɛk, lot ni ɣöö ci rɔ mat thi̱n. Bi tëëdädan ca lɛl ɛ bi ɛ jek bi ɛ tuany, lot ni ɣöö ci ɛ nhɔk. Bi mi dan ca lɛl ɛn ɛ ciɛ jɛrɛth bi ɛ tuany, lot ni ɣöö bɛ jɛ nuŋ ɛ jɛrɛth bi ɛ kiɛ bɛ jɛ a lär ɛ ji̱ ɣöö nɛ i̱ te video mi ca lath rɛc kä Thok Nath with Andrew Duɔ̱ɔ̱p Pal. Kä bi thunduk dan ca lɛl ɛ bi ɛ jek ca lɛl ɛ lot ni ɣöö bi riet bi ɛ cu lar thi̱n mi te riet mi gɔam di lar kɛ kui̱ ŋi̱i̱c ɛn ɛmɔ bi ɛ cu lar thi̱n la comment. Bi mi dan ciɛ arrow mi ca lɛl ɛ bi ɛ cu jek bi ɛ cu tuany kiɛ bi ɛ cu jek kä nɛy kɔ̱kiɛn gölö. Bi ɛ cu jek kä mäthniku kɛ ti kɛ mäthni ti ŋuan ti ci mɔ a mäthnikä ti kuäc kɛ mi daan a lɛ rɔɔdɛ mi ciɛ ciɛɛr ciɛ jek kä kɛ bi kɛn ɛ wä jek kä ji̱ kɛ ɣöö cikɛ mäthnikä. Kä bikɛ cu la̱r ɣöö nɛnɛ wiakä Thok Nath with Andrew Duɔ̱ɔ̱p Pal bi kɛn ŋi̱i̱ni diaal tɔ̱ bi kɛn ɛ jek thi̱n. Kɛ ɣöö ɛn mäthnikä cikɛ ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɛn lɛ la cuɔth ni tha̱a̱ŋ nath. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛ ŋi̱i̱ni kɔn walɛ ti ŋi̱i̱c kɔn thi̱n kɛ Thok Nath. Ti̱ti̱ kɛ ŋi̱i̱ni kɔn Thok Nath with Andrew Duɔ̱ɔ̱p Pal. Bia tekɛ mal.